Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di sesi kedua, mahasiswa sekalian. Pada pekan ini kita selaku dosen di UT menghimbau agar setiap pekan saudara mendaftar hadirnya, kemudian mempelajari modul dan materi di sesi ini, kemudian berpartisipasi dalam ruang diskusi pada periode tanggal 5 Oktober sampai dengan 18 Oktober. Selanjutnya, yang perlu mahasiswa sekalian ketahui, bagi mahasiswa yang tidak berpartisipasi dalam ruang diskusi selama 3 pekan berturut-turut tidak akan diikutsertakannya dalam tuton dan akan dinonaktifkan. Kemudian dalam sesi kedua ini ada pertanyaan itu yang sudah ada di e-learning. Coba diskusikan sesama teman hal yang termasuk fakta, konsep, dan peristiwa yang dapat dilakukan oleh siswa SD di kelas tinggi di lingkungan rumah dan sekolah. Selamat berdiskusi. Oh ya, jangan sampai lupa, mohon tidak boleh plagiasi jawaban dari internet. Jika melakukan plagiasi akan dikurangi nilainya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bekerja.